hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 39 kaw na 56 du hkra hta na rai nga ai. Dai ni gaw Assumption of Mary ngu ai chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi nhtoi shani rai nga ai. Assumption ngu ai chyoi pra ai nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai lam hpe kamsham ai lam ni, wa sarabin Piu 12 gaw Munificentissimus Deus ngu ai wa sarabin a laika hta nu Maria hpe kamsham ai lam a lachyum mali hpe tsun da nga ai. Langai, tsaban langai kaw nna hpang wa ai nu Maria a si ai hte sumsing lamu de woi shalun la ai lam hte seng nna, n htum n wai ai htung lailen, lahkawng, nawku hpung a moi na nawku daw jau ai lam ni yawng hta tsun shaleng da ai makam masham, masum, n teng n man ai sakse ni lawm nga ai. Wa sarabin Piu 12 gaw shi a Dogma of Assumption ngu ai hte seng ai laika hta, ndai htunghking makam masham hpe madi shadaw na matu, Karai masa lam hpaji theology hte seng ai lam mali hpe tsun da nga ai. Langai, si mat ai hpang hkumhkrang hten za mat ai, shing n rai, galai shai mat ai gaw, original sin ngu ai npawt shut hpyit mara a majaw rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang a laksan shang lawm ai lam hku nna, nu Maria gaw npawt shut hpyit mara n kap ai sha shangai wa ai majaw, Karai Kasang gaw shi a hkumhkrang hpe lup sung hku kata kaw sha hten za mat na ahkang jaw na gaw n htap htuk nga ai. Lahkawng, nu Maria hpe chyeju hpring tsup ai hku jaw da sai majaw, ndai mara n kap ai Yesu a kanu a matu sumsing lamu gaw htap htuk ai shara rai nga ai. Masum, nu Maria gaw anhte hpe hkye hkrang la ai manang shing n rai, Hkristu hte rau laklai ai lachyum hku nna hkye hkrang la ai manang rai nga ai. Dai majaw, shi a ging dan ai shara gaw sumsing lamu na hpung shingkang hta anhte hpe hkye la ai Madu Yesu Hkristu hte rau rai nga ai. Redemptrix ngu ai gaw, hkye hkrang la ai hte rau jawm galaw ai ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai lam hpe San Pawlu tsun mayu ai gaw, anhte gaw Karai Kasang a bungli galaw manang ni rai nga ai, ngu ai Korinhtu ni hpang de shagun dat ai laika 1, daw kaba 3 kaji 9 hta lawm ai hpe tsun ai rai nga ai. Dai majaw, shi hpe hkye hkrang la ai lam a akyu hpring tup jaw ra ai, wenyi hte hkumhkrang a hpung shingkang hpe jaw ra ai gaw htap htuk nga ai. Hpang jahtum mali ngu na hta, ga shaka dingsa hta myihtoi Elia hpe sumwi wanleng hte sumsing lamu de woi lung mat wa ai lam hpe, Chyum laika ga shaka dingsa hta anhte mu lu ga ai. Shing rai, Yesu a kanu hpe mung sumsing lamu de woi shalun la na gaw, shingra tara hku nna ging dan ai hte byin mai ai lam rai nga ai.